Merhabalar, bu kış mevsiminde içimizi sıcacık yapacak boğaz ağrısı, balgam, kuru öksürük şikayetlerinde kullanabileceğiniz, aynı zamanda bağışıklığı kuvvetlendirecek ev yapımı kürü hazırlıyoruz sizinle. Evde kolayca hazırlayabileceğiniz bir kür olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Kürümüzde taze zencefil kullanacağız, 1 limon kullanacağız, 2 yemek kaşığı bal kullanacağız, doğal olmasına dikkat ediyoruz. 1 çay kaşığı tarçın kullanacağız. 1 çay kaşığı karabiber kullanacağız. 1 çay kaşığı zerdeçal kullanacağız. Kürümüzde kullanacağımız zencefil yaklaşık olarak bir parmak şeklinde olacak. İsterseniz kürümüzü yapmaya başlayalım. Bu karışım kan dolaşımını hızlandıracak, içinizi ısıtacak, şifa dolu, kış boyu hastalıklardan koruyacak bir kür olacak. Hazırlamak için önce diğer malzemelerimi kenarıya alıyorum. Bir kesme tahtası getiriyorum. Kesme tahtamın üzerine bir orta boy limonumu alıyorum. Baş ve uç kısmını kesiyoruz. Bu karışımda kesinlikle limonumuzun kabukları bulunmak zorunda. Kabuğunda şifası var biliyoruz. Limonun baş ve uç kısımlarını aldım. Orta boy bir limon. Daha sonra ikiye bölüyorum limonumu. Mevsimin getirdiği kuru öksürük, grip, nezle gibi şikayetleriniz, sorunlarınızda size yardımcı olacak. Olabildiğince ince ve küçük kıymaya çalışın burada limonlarınızı ki etkisi daha kuvvetli olsun ve hazırladığımız kürün içerisine suyunu daha çabuk salabilsin en azından. Şifa dolu, kış boyu hastalıklardan sizi koruyacak bir kür olacak. İçerisinde kullandığımız ürünlerle grip, nezle gibi sorunlarınızda yardımcı olacak. Size içerisinde kullandığımız ürünlerin çoğu antioksidan ve antiinflamatuar olduğu için destek sağlayacak. Eğer kuru öksürüğünüz varsa, balgam atamıyorsanız bu kür sayesinde gayet kolaylıkla balgamlarınızı atacaksınız. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. İnceltebildiğiniz kadar inceltiyorsunuz. Limonlarımızı kesiyoruz. Daha sonra içerisinde çekirdek varsa çekirdeklerini alalım. Çok aşırı acı olmasın, çekirdeklerini çıkartıyoruz. Ama kesinlikle kabuklarını soymuyoruz limonlarımızın. Çünkü kabuğunda olan etken maddeleri de almak istiyorum. Hazırladığımız kürümüzde. Bu kürümüzün içerisine şimdi zencefil kıyacağız. Taze zencefil olmasına dikkat edin. Eğer bulamazsanız toz zencefil de kullanabilirsiniz. Yaklaşık 1-1,5 çay kaşığı toz zencefil kullanabilirsiniz bu kürümüz için. Dediğim gibi bir parmak kalınlığında taze zencefil kullanacağım. Şu şekilde kesiyorum. Yalnız taze zencefilimin de yine kabuklarını soymadan şeklinde küçük küçük yine bunu da kıyacağım. Ne kadar inceltebilirseniz o kadar inceltmenizi istiyorum. Küçük küçük kıyacağız zencefilimizi. Zencefil antioksidan olduğu için yine balgam sökmenize yardımcı olacak. Vücudunuzda ısı miktarını arttıracak. Bu kürde işimize yarayacak. Zencefili kürümüzü daha çok ısı yönünden etkileyecek. Kürün içerisinde kullandığımız ürünlerle çok güçlü bir antioksidan oluşturacağız. Ve balgamınız varsa balgam atmanızı sağlayacak. Bu kür bakterilerle savaşmanıza da vücudunuza yardımcı olacak. İçerisine birazdan zerdeçal da kullanacağımız için bakteri, virüs, mantar ve bunun gibi etkenlere karşı mücadelede yardımcı olacak. Antibiyotik etkisi yaratacak. Soğuk algınlığında, boğaz ağrısında etkili olacak. Zencefil çeşitli yemeklerde de kullanılıyor arkadaşlar. Çeşitli çaylarda kullanılıyor. Hastalıkları önlemeye yardımcı oluyor. Antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri var. Biz de bunlardan yararlanmak sebebiyle bu kürümüzde bundan yararlanacağız. Vücudumuzda temizleyici görevi de görecek aynı zamanda. Ciğerlerinizi, akciğerlerinizi özellikle temizleyecek. Bu şekilde küçük küçük zencefillerimi doğradım. Zencefillerimizi doğradıktan sonra cam bir kavanoz alıyoruz. Ben küçük bir cam kavanoz kullandım. Siz ölçüleri arttırarak daha büyük bir kavanozda kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Küçük cam kavanoza yeterli olacak. Biraz limondan koyacağım, biraz zencefilden koyacağım şeklinde cam kavanozumu güzelce dolduruyorum. Bir zencefil, bir limon şeklinde güzelce karışmasını istiyorum. Zencefilimin ve limonunun suyunun salmasını bekleyeceğiz. Ve bu kürümüz aynı zamanda boğazınızı yumuşatacak, balgamı attıracak. Bu kür bakteri ve virüslere karşı savaşacak. Vücudumuzu ve ciğerlerimizi koruyacak. Kürümüzü hazırladıktan sonra hemen hazırladım. Yemeğe başlayayım olmayacak. Bu kürümüz dolapta yaklaşık 6-8 saat bekleyecek. Hemen yaptıktan sonra tüketmiyoruz. Evde antibiyotik niteliğinde bir kür hazırlıyoruz sizinle beraber. Limonlarımızı ve zencefillerimizi kavanozumuzun içerisine yerleştirdik. Kesinlikle cam kavanoz olmasına dikkat ediyoruz.
Tahtamı kenarıya alayım. Kür kendi suyunu salacak. Şimdi bu aşamada zencefillerimi ve limonlarımı koydum. Bu aşamada içerisine baharatlarımı koyuyorum. İçerisine yaklaşık 1 çay kaşığı karabiber koyuyorum. Karabiber yine içinizi ısıtacak, boğazınızı yumuşatacak. Bu etkisiyle vücuttaki ısı miktarını arttıracak. 1 çay kaşığı tarçın koyuyorum. 1 çay kaşığı da zerdeçal koyuyorum. Zerdeçal da vücuttaki bakterileri, virüsleri sizinle savaşacak. Aynı zamanda vücudunuzda bakteri, virüs yoksa da girmesini engelleyecek bu kürümüzün içerisinde. Şimdi kürümüz aslında bu kadar basit. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı önceden hazırladığım balım var. Doğal olmasına dikkat ettik. Balımızı içerisine koyuyoruz. Şimdi kürümüzü hazırladık. Buzdolabına yerleştireceğiz. Buzdolabında 6-8 saat bekleyecek. Beklerken suyunu salacak. Sakın bozuldu sanmayın. Asıl işlev orada başlıyor. Suyunu saldığında asıl etken maddeleri, yani bu balın içerisine geçecek. Hafif sulanacak. O sulandığında içmeniz gerekiyor. Suyunu bıraktığında şifası, etken maddeler de ortaya çıkacak. Yetişkinler sabah akşam 1 tatlı kaşığı bu karışımdan içecek. 2 yaş üzeri çocuklarda ise 1 çay kaşığı şeklinde yine sabah akşam kullanabilirsiniz. Hazırladıktan sonra karıştırmasanız da olur ya da biraz karıştırabilirsiniz. Baharatları karışsın diye. Karıştırmasanız da zaten sulanacağı için karışacak. Yemeden önce yalnız biraz karıştırarak almanızı tavsiye ediyorum size. Kürün ardından kürü içtiğiniz kaşıkla içtikten sonra 1 bardak ılık su içebilirsiniz. Şifa olması dileğimle. Bu kürümüz bu kadar. Peki siz kış aylarında mevsimsel sorunlarınıza başa çıkarken neler kullanıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizinle iletişime geçmek isterim. Kürümüz hazır. Kürümüzü kapatıyoruz kapağını. Kapattıktan sonra biraz çalkalıyoruz. Daha sonra buzdolabında saklıyoruz. Yaklaşık 15 gün boyunca bu kürümüzü kullanmaya devam ediyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız ya da görüşleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımızın devamı için abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bildirim ziline basarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımı da videonun altında açıklama kısmına bırakıyorum. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi günler dilerim.